ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1036 sinan xaskaraga Jumadal Ula jimini hana, lenka laxam sanguro o wa 14. Miladiya 2015 sinan xafsika lenka xawa naxatoya. الدرة الفاخرة في التعليق على منظومة السير إلى الله والدار الآخرة للعلامة عبد الرحمن بن ناصر آل سعد رحمه الله. Lenki o wa darsu segundindi. O ma giri o ga baytanka naxatandi noxondi. Walakin a wo ɲaxalindini o na baytankanu ku xara nalle. Manzumatu Sayru ndi xoni. Allamatu Sa'di rahimahullah. سعد الذين تجنبوا سبل الردى وتيمموا لمنازل الرضوان. فهم الذين قد أخلصوا في مشيهم متشرعين بشرعة الإيمان. وهم الذين بنوا منازل سيرهم بين الرجا والخوف لديان. وهم الذين ملأ الإله قلوبهم بوداده ومحبة الرحمن. Idan yere sere gora wa sehene. O ti ridwani, imani, dayyani, arrahmani. Sahih? Sere gora tini kasra ɲa hay keno ku yan ko ina kasra ke hutu. Wonte na hutu. الشعر علم العروض والقوافي. Suge ŋa a tuwaxu. Ŋa tu Khalil bin Ahmad al-Farahidi, Sibawe xaramoxo ke, a ke ɲa nda ke tuwaxu leslinjoŋa. Khalil bin Ahmad al-Farahidi xoni. Ilmul arud, hono ŋa ga tini ke be da at-taqti'. Sugen xaranŋen noxondi. At-taqti' ken ŋa no ŋa. Ken palle taqti' ŋa na dabari, kalma ŋa taxandini sikkoya. Andal ŋa nda nati bayta ŋa taxandini sikkoya. Al-asbab, al-awtad, ken palle al-fawasil. As-sababu, a ga taxandini hilloy. Khafif ado thaqil. Khafif ni kan nan xaxay haraka ado sukun. Mutaharrik sakinat ken da sababun khafif. Mutaharrik, mutaharrik, harakanu hilli, i na ken da sababun thaqil. Idan sababun mani harfani, n xa taxandini hillo, khafif ado thaqil. Al-awtad, watadun xa, a wa taxandini hilloya. Watadun ni maniya, thalathatu huruf, harfu sikki yani. Ho hana i na ti ken da watadun majmu', hillani i na ti mafruq. Majmu' ni kan nan xaxay, harfu sikki ga na ri. Mutaharrik, mutaharrik, sikkandi sakin, i na ti ke da majmu'. Warna haraka nuku ko mantenya kene me, sukunu limin na lagaren. A ga na ɲi mutaharrik, sakin, mutaharrik, i na ti ken da mafruq. Idan fawasil xa taxandini hilloy, fasilatun sughra ado al-kubra. Sughra ni kan nan xaxay Harakanu sikiri naxatandin ni sukuni na ti ke da sughra. Harakanu naxatiri. Karagandi ke ɲa ni hoy ŋa, karagandi ɲa ni sukunu ŋa, i na ti ken da al-kubra. Ken palle ni at-tafa'il a na ri. I wa tini ken da at-tafa'il. Tafa'il ni kan nan xa ga yi, kalmanu tanmi a na no, sugen su ka humanten dabarini ku ɲa noxon da, a nta baka kun noxon. Idan, ku do maxa lato moxo siri, daiman baytan ŋa, a ɲemene ti maniya, a ɲemene ti sukunu ɲa. Sahih, a ga na ɲeme ti sukunu ŋa, iskalun nta no. Nxa n da ɲeme ti fatha ŋa ga, walla n da ɲeme ti damma ŋa, walla n da ɲeme ti kasra ŋa, an tuwaaxun na ladi harful illa ŋa no ŋa, sugana ɲanda ken kutu bakka no ŋa, sugen xa ga awzanu shi'r, sugen xencendun noxondi, mani ɲaana yu'tamadu ala nutq. An ga kebe konni, sugana na awzan xencene ken ɲa, an ga kebe sahana nta awzan xencene ken ŋa. Sahih. Idan an ga na ri ni ay noqu be, a ga baytan kalla ga ra ɲa, an ta ɲaana sukuna ŋa tir kam moxo, ni an ke ga na sehene an ga ya wullitin no. No a ga na yi, an ta tini nu ko, an ga tina nu, an ga wa wullitin no. A ga na yi xa ga di, misale di, na na no, an na mani tini alif na, idan sugen daga na ken ɲa moxo a ri. Ken ɲa no ga yi ridwani, warni sugen daga moxon ni ken ɲa. Sahih? Idan ala kulli hal, ilmu al-arudi wal qawafi, a su ka humanten ŋa o kaane, inshallah, haxatin do, xarlan xibaaren do, hinu moxo ɲaana. Warni haxati tana sunto maxa o ra ga me ɲini, mawturon do saxon naxa. Kitabu manu me ra nta xarne ken noxon di. Idan, amma Alla ga na ne, o ndo ga na xarla ɲaana man kita haxatin be. La shakka, jarinto ŋa ri ni kita hubenu ga kusu, ku ilmunu su xarna. Sahih, ilmu al-arud wal qawafi. Ala kulli hal, ay gonu maxa xote ɲaani. Sahal, a ne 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 ɲaani. Walakin a hatajini xara moxo be ga tu moxo sira na moxon ko nan dangani. Ken ga ŋa na tu, a ne ne ɲaani. A ken ta xo tu a xunun kutu an ga dalla na xarna moxo yi godi. Haxati biccinde noxon da ŋa n pajun curo na di. Alla ga no jidi tuwaaxu ya. Idan, warni ŋa ma ke ko na gon na maxa ta arabun xannen sikki haraka, nta sikki harakan kamma. Taban, a ga nta sikki harakan kamma, no ga i na hutu mene. Ma ke ay di. War no ga na sasa misale su ke ridwani. O sikki haraka ɲan ko ga ti ridwani, sasa yaw ɲaana no a gari. Arabun xannen ŋa nta sikki harakan kamma na ga ri kini. Ŋa jiki hami biccinde kita di. Sahih, lakin la shakka sugi dabar nton kanon ŋa. A tinten, xa sere sun ka wanna ndu doxoto, i wa konni nanti xarlen ma ɲugo. Misri ɲugo, Azhari, ken ɲa ɲi xaranŋundini nahawu ŋa. A ken ŋa, a panteno kotono, an tarni, kotonu ɲugo na warni. Ay mera tu nanti imtihanu ŋa na inta gaɲen. Xa, xaramoxo ke toxo ɲani Jamal, a ŋa a toxo tini Yubba, Yubba, a ŋa tu, a fandinu i diga moxo ɲani ken ŋa. A Yubba, Yubba. Xarlema ke xa ti kam moxo, a da ke ŋa tu inta gaɲene, a ŋa tu mani butte mura. A ti wa jaizun fi nahwi qawlu yubba. Ka dama min aynin jamalu sabba. Wa lil ittirarin irfa'an asala. Ka rasibun fi nahwi bila mahala. Nani halan jirondi. Idan on daga darsu faydanten ŋa sasa. Sahih. Allamatu Sa'di an tan toro non caga a ta'alifi ke ti jonŋen ŋa. Allamatu Sa'di ti wa humul ladina, kun ɲa ni yemmun ŋa, malal ilahu qulubahum, tonŋun bati kamanen ga di sondomun paga, biwidadihi, ti a xanuyen ŋa, wa mahabbati rahmani, a do neema yuruwanten dunke, hinne yuruwanten dunken xanuyen ŋa. Taaliqin di, Allamatu Sa'di ti, hadhihi almanzilatu, ke yan xa dingira be hay kene ke yi, wa hiya manzilatul mahabba, ken ni xanuyen yan xa dingira ɲa yi. Ken ga ni xanuyen yan xa dingira ŋa, hiya aslul manazil, a yan ni yan xa dingiranu lesilin ŋa kulliha, a damman cusuya. Wa minha, gelli ke yan xa dingira yi, tansha'u jami'ul a'mali salihati, golli surun cuko manten ŋa bakka ke dingira yi, wa gilli ke dingira yi. Wal a'mali, a do gollun ŋa, annafi'ati, ku be nu wurginton ŋa, i na hanten ga ni. Wal manazili, a do yan xa dingiranun ŋa, al aliyati, ku be nu wurginten ga ni. Ken palle Allamatu Saadi a ri taarifun ŋa, kan nan xa ga ni xanuyen ŋa. A ti wa ma'na al-mahabba, xanuyen maana ŋa ni ke be yi, ta'alluqul qalbi, ken ni sondomen jonge ɲa yi, bil mahbubi, ti xanuyen me ŋa. Wa luzumul hubbi, a do xanuyen lejumen ŋa, lil qalbi, sondomen danŋa ni. Fala tanfakku, an ta gilli, an ta wasene, anhu, bakka sondomen maxa. Maana an ta hatanpancini bakka sondomen maxa. Wa hiya, xanuye ke be hay kene ke, taqtadi, an ga na ta wa kiitini, maana a wa lejumindini. Kiitiye ke maana ni ken ɲi. A wa lejumindini min sahibiha, gelli kaman ŋa, al inkifafa, du tigitiyen ŋa, du kumanden ŋa, du raganden ŋa, amma, bakka hon maxa, yakrahu al habibu, xanan ŋa a ga ken konni. Wal mubadarata, a do keɲenŋen xa ga maana jonŋen ŋa, ila ma, katta hon ŋa, yurdihi, xanu yemme ke ga ken xanna, ken ɲa na ga duŋene tay. Yurdihi, a ga duŋene ti ken ŋa, bi qalbin, ti sondome ya, munsharihin, sondome ke be yuruwanten ŋa ni. Wa sadrin, a do ti gijimme ya, rahibin, gijimme ke be a yuruwanten ŋa ni. Fa in takallama, gella ga na sehe, takallama, a wa sehene ya, billahi, ti Alla yi. Wa in sakata, gella ga na kuru ga, sakata, a wa kuruna, lillahi, Alla danŋa ni. Wa in taharraka, gella ga na ɲoxe ɲoxe, fa lillahi, a ɲoxe ɲoxene Alla danŋa ni. Maana nda yonke. Wa in sakana, gella ga na tenku, falahu, a wa tenku ke ɲaana Alla da, nusxa ɲugo, fa lillahi, a wa ke ɲaana Alla danŋa ni. Wa yahduthu, a go hanta Allamatu Saadi, xanuye ga na sabati sere be sondomen ŋa, a kama ɲaana kan moxo. A ti wa yahduthu, a wa joŋene, maana a wa bakkana ngiri. O ma ti xanuye noxo yitte ɲa, yitte mani bakkayi, lemme ɲa bakkayi, makahe, a do dara, a do hube tana. Idan wa yahduthu, a joŋene, maana a wa bakka sondomen di, anil hubbi, bakka xanuye ke maxa, ashawqu, xanuyen ŋa, ila Allahi, katta Alla yi, wal qalaqu, a do joten xa ga, maana sabatin balaxu, ken ɲa ni qalaqun ŋa. Fala yakadu sahibuhu, a kama nta tintono, yastaqirru, a ga sabatini. Warni a ga na simme, Allah subhanahu wa ta'ala neeman da a hinnen ŋa, a da ga da batu benu ɲa Alla danŋa ni ti xalasen ŋa, a ɲaxalini nan xanu katta Alla. An da simme tunka ɲangan xaten xa ga ya, nan cimme de hon taxu be gi maxa, kannen do joten ŋa kitta ken xa ga. Idan sere su ga da Allah subhanahu wa ta'ala xanu, a kaman ŋa ali halan ni ke ɲa moxo ya. Walillahi al-mathalu al-a'la, har sere an ga na xanu ke moxo ni, a ga hube munda an ga na ken dabari an ga ɲaxalini, nxa a ga nta hube munda an ga na ken dabari xa, an ga kanna xa na xa na maxa bono xadi. Idan ke ɲa moxo ni, Allah subhanahu wa ta'ala, sere be ga na xanu a kaman ŋa, an ta ɲaana ɲa moxo baane kamma, an ta tintono nan cabati, haxati su a kaman ŋa ke moxo di. Idan yere be hakene ke, o hayrono lenki darsu kurumban joŋa den di yere. Allamatu Sa'di ti rahimahullah, in qila, gelli koŋŋana ga na ti. Qila, a ni kan nan xa ga yi, mughayyiru sigha. Sahih, warni athulathi, a ga na ɲi maniya, an da ajwafu ɲa yi. Ajwafu ndi kan nan xa ga yi, harfu sikkin naxandugan ken ni maniya, harfu li'illa. Qal ke ni maniya, lesin ni ke qala, alif ɲaana no sasa. Tala, alif ɲaana no, ba'a, alif ɲaana no xa ga di. Sahih. Idan ku ga na yi ɲaana mughayyar sigha, an ga ti kan moxo qila, bi'a, kila, a ɲaana ke ɲa moxo di. Arabun xanne ɲugo da gemman na ɲa damma ŋa ko Ibn Hashim ga da ken ko qatrun nada wa ballu sada. A da nke kitab barkante noxon mo. A gemman na ɲa kasra ŋa, kasra xalasinte ŋa ko ga da kebe ko. A gemme xa ga da na ɲa damma xalasinten xa ga yi. Sahih, qula, dagana, bu'a, dagana, a wa gemme. A wa gemme xa ga da na ɲa maniya ishmam. Ishmam ni kan nan xa ga yi. Ishmam baka xanne ɲa di, damman do kasra ɲaxaminta ma ɲaana ken. Wa ti ni ken da al ishmamu. Sahih. Idan ku be hakene ke ajwaf na ɲa mughayyar siga, ku su ka humanten ŋa di. In qila Allamatu Sa'ad ti gelli konnana ga na ti, an ga ti Ibn Hashim, Ibn Khaldun ti kun Maghrib ga Maghrib, i da mugu nanti nahawun to a na i go bange Misra, ken ŋa anha min Sibawayhi, a kama ŋa a nahawun ti dinanta Sibawayhi meya. Ibn Khaldun rahimahullah, a da ke koni Ibn Hashim xibaren di, la shak. Ibn Hashim, a na a kitabun payi, masalan, Qatru Nada wa Ballu Sada, nan daga Shuzuru Zahabi, wa hakada ke fil ghalib ay mani kitabun po gabe sharhun. Ku su sharhun ŋa no ŋa. Nan daga Awdah al Masalik, ku su ko manten na a kitabun nan gaba, ala kulli hal. Ke lugha be ha kene ke lughatu Dad, Ibn Hashim a gella gidi mandano ŋa, rahimahullah. In qila gelli ko ŋa na ga na ti, Mamu. Kan nan bane. La, o ma kiɲe baytan kan ŋa. Lingo ɲa na wutu moxo buru. Yalla Alla ga no dan kanu. Ha? O ma kiɲe baytan kan ŋa. Xati moli ka wani butte murandi. Ko tarin de ɲa no ga kiɲe baytan ka kurumba, inshallah. In qila gelli, ala kulli hal, to ŋa maxa ku kitabu, hatun hadamaren me ŋa kanini katiya moxo buru. To ŋa maxa. In qila gelli ko ŋa na ga na ti, fa hal lil mahabbati, yala a wa xanuyen dangani wa, allati xanuye ke be, hiya a ke ŋa, a'la al maratibi, a ga ni martabanun cu ho urginten ŋa, a'la sighatu tafdil. Saso da tu, maratib, ke be ga ni martabanu ŋa, an ga la yanqa dingiranu ŋa, kan nan na ŋurginta se al mahabba. Gelli ko ŋa na ga na ti sasa, Allamatu Sa'di me ha tirindinde, i du tirindini, na du jaabi. Gelli ko ŋa na ga na ti, yala a wa xanuyen dangani, xanuye ke be ga ni martabanu cu hurginten ŋa. A wa xanuye ke dangani wa, min wasila, gelli tinto hoya hube gin tintondini nin kiɲeyi, wa sababin, a do sababu wa dangani ke be gin kiɲeyi, gelli sere ga nan tirindi ke, an na mani konna kamanda. Wasila a do sababu i su ni banen xindar ke ɲa moxo di kunda, an ga tini mani, wasila an ga tini kenda tintoye. Sabab an na ti mani, sababu, sababu nan tintondina wasila n xa xa su ni bane ɲe, walakin na haraxunde ɲa ke ɲa ni hari الفروق اللغوية في الغالب inti ba kamedi. Gelli sere ga nan tirindi nanti ke xano be an ga ra koni sasa i ke ken xani katte dangi hakke. Xa i nan tirindi na sababu. Barno o taxunde re ga na jamane gotti ga jagunden ŋa ali ŋa ɲani no ŋa an ga na yokke ŋutu imme ti imme ɲani. O kanna umma illen na maxa kare honu kille ɲani. Ha? Ida, la shakka an ti na wa non daga moxon na kan moxo, kan kay dunu mundi. Ni kay dunu timme, masha Allah, an ga kattiya. Idan, sere ga na ti ke xanu katta, xanu ke sasa, xanu dange hakken ŋa. Nxa i wa mundana kita yala ti hono ano ŋa ku benu gi tintondini katta xanu ke wa. Sababu no ano ŋa ku benu gi kiɲa xanu ke wa. Allamatu Sa'di ti, qila, ko ŋa no ti. Sahih. Lam yaj'alillahu, Alla ma ɲaŋondindi, lam yaj'al. Lam ke ɲa kasra ɲa, na sabu ɲa sukunu num pili da men. Lam yaj'alillahu, Alla ma ɲaŋondindi, matlaban, muru hoya, illa ja'ala, ma ga nta ga ɲaŋondindi, li husulihi, ken ge su yenda mana a kiten dangani. Husul ni kan nan xaxay wujud. Ma ga nta a ga ɲaŋondindi ken kiten dangani sababa, sababu ya. Ken qaida ɲa, qaidatun fi kulli al-matalib. Ho ga ni muru hoya, ken qaida su ko humanten ni. Ho hanga murunu duna di sababu ŋa dangani. Allahu akbar. A ra ɲaana sababu ke na banganda, a ra ɲaana nta bangenanda. A ra ɲaana xa xa n ke na daga hotu kebe ga hita sababu. An ga la hitu a guɲa munda sababu ni kan nan xa xay. An nan kiɲa xaraŋano ŋa. An nan daga xarama ke a heti. Lenko ha ke na noqu be Allah subhanahu wa ta'ala fo nan cira xo ku dangani. Nan to xa n batten di na xi katta ŋa na kitabi muman xara. Sahih. Ke ɲa ni kote go yigonu ŋa tirindini yala kitabe be ga na su terinka kundu. I ra watini i da xarinŋa. Taban, gella ŋa nta aqida nu ɲillan. An ga toxi aqidatu ahli sunna wal jamaa. An ga toxo ke ɲa moxo di fasarun nta ille nan maxa. Ha? Salaf salihina no aqida an ga toxo ke ŋa ŋa nta ho ille na. Taban, Allah wa konni i da xara fulanen xa kasetinŋa. Na mata fi ŋure. Wa ke ahe. Walakin amma ŋa na aqida nu ɲa illana, ken nan bana xibara, amma ken xarin ke. Idan lenko hakine noqu be façon taxun fo xore ɲani ko maxa. Nan xaso man nan daga taxuno a ken ga hanta muku. Xa lenki an nan batte ɲa da an nemante a na ri katta ŋa na kitay muman xara an da kama mame ŋari abada. An na mame ŋari abada ku benu ga wure an daga munoxo moxo ɲa walla an na xo tiya yimme. Idan keni nemayi, Allah subhanahu wa ta'ala ga da ɲaŋo dangani lenki. Muru ho su ga di sababu ŋa, an ga la yi tuwaxu ɲeyi, an ŋu i na ɲaxo ɲeyi de, tuwaxun fo xore. من طلب العلا سهر الليالي. A xandinu, Misriyunu digaame ɲani ke. Sere be ga na wurugintaxu ɲa mundu, a na wuru ɲani yaxo ɲeyi de. A do ken ko gabe ken ta gemme. An ga la he a ga dan ke saxa xa an nan gollino ŋa, ille ga na kara an ga na saxa ke a di de, xa an ga na saxu kanu ɲedi xa. Saxan ko ne a marse nen, xa an ke ntar marse de, war ni an ke ma daga yimme, bitigin te xente ɲeni. Kilanun xa ntar ni nanti sere sere ɲana ŋa, i ga i xalisunun jaxundi nan bitigin laxe ŋa, te a ti benda linganda, an na liwtu, ken ta ɲana. Walakin sababu mpe tan nan daga katta modinu ŋa i na ho saxan dangani, ke ti sababu yi de. Ke ti sababu yi de. Keni dunene nde ɲeyi. Sababu heti ken ŋa. Sababu ni kan nan xaxay sariya ŋa ra kebe ɲa sababu ya. An ga re daga na hija daga Makka, nxa an ga na taxu ra arno hijunu laga amma daga yala an ga ɲana hija na yi wa. Kunde ti man nan daga. Idan mu arjanna be hakene ke muru honum po xoren di ho wuruginte, Alla ga na ɲi nda ga suko mantenda. A do sarnun do xaramoxon do kapallemun do yaxun do remmun do boncungun cu suko manten. An ga na lahay sababunu ɲana dangani, o hakena sababunu ɲugono a xarana ke kitabe de, an ga n xawa hinu benu debarni. Al mahabba ken pay kena sababu xoren ɲugoyi. Idan muru ho su ga di sababu wa dangani. A ra wa ɲana an ke ɲana to, a ra wa ɲana an tabti. Xa muru ho su ga di sababu ŋa dangani. Nxa ke wure heti nanti a ha wa bi anu yimmenu da sigindi dudi. Yimmenu i ko ɲamati sababu ntano sasa i mari wa. An ke xalle ken ta ɲana sababu i ma duna ga ngiri kotambe. Na sinu do hoynu susa me no ŋa i karame di doru ŋa i kini sere gumbu do mar mana kibaru. Ko eti sababu ni. Sababu ne tuke abadan. On daga. Ken palle, Allamatu Saadi harni sababunun ko. Yere Shamsuddin ibn al-Qayyim rahimahullah, a kitabe ni Madariju Salikin, a da sababunu 10 a koni. Nanti sere be ga na lahi xanuyen ŋa, kun nan kitan maxa, Alla xanuyen ŋa sabatina an condomen ŋa, bi idhnillah, Allah subhanahu wa ta'ala xa wa an xanna. Allahu akbar. Yere Allamatu Saadi a da tummu koni kun noxondi, nxa naxato ŋa maxa kun koni. Idan, ko ke kitabe ni, kitabe tugunne ɲa, xa hayni Madariju Salikin juzunu sikki, ke xa gani maniya, keni Urayqat, darunnu ɲanu ke ya. Sahih, Urayqat, tasghir waraqa. Naam. Keni darunnu ɲayi. Idan, ken ɲa ni Allamatu Saadi a da mani a da tummu bane a koni. Ken tummu xa amiri ti koy Ibn al-Qayyim ga di ri ti moxon be, a da tasarrufu ɲi noxondi. A na da yillande ɲi di ni de hondi na digan koni moxo ke hara ko honne. Kuda an ga na daga non ŋa, an na maxa daga ti a ta da tummu a koni a ga kene inta bana digan moxo a da ken ɲilla honne. Warni yere ni kitabe be a xore ti moxo siri, a da digan moxo ɲilla na de honden xa. Tummu ke a di wutadi ti mana ŋa ni ri tere, xa mi wutadi ti lafzin ŋa. Sahih, idan a di wutu ti maniya mana. Yani koy ga ti moxo be a da iktibasu ɲa ra ɲaɲa. Mana a da moɲo ɲa wutay. Awa ŋa na da moɲo ŋutu mbe ŋa ŋa tamma sutu. Idan iktibasu a da ke a dabari. Iktabasa min madarij salikin. A da ku wutu ko moɲo ŋa wuti moxo be. A ga moɲo ntu. Alhamdulillah. Idan a hayrono, a ti, فمن أكبر أسبابها, a wa gelli a sababunun po xoren ŋa. Allamatu Saadi ha koni lasar, mumini su sasa ŋa xanna, an na ku sababunu tu karama. A wa gelli a sababunun po xoren ŋa, taban ama rakmul lay, walakin xarle manke lawa jatene. Sasa rakmul awwal, rakmu hana ŋa kelliti. الانكفاف, ke yani rakmul awwal. Sahih. Ho hanan ni kan nan xaxayi, الانكفاف, inkifafu danga ken kota. Gellan pakiren ga dey. O ti infakka shay bi maana infasala. Xo ŋa na hate bakame ya ɲime, a hate bakame o na ti mani infakka. I wa tini infakka al uqdatu ay inhallat. A ga na ɲi kutun ŋa no a tagunten ni, a wase bakame ya, nan bonce, i wa tini infakka al uqda. Infakka azmul mifsal, xotten xa ga nda giri baki dingira ŋa, i wa tini infakka azmul mifsal. Al inkifafu ni kannan xa yere ken ni ya hatanpanciye, a do kumaye, a do latoye. Sahih? An kulli qati'in, bakka kutundana be su maxa. Sahih? Hamish gumenti, ay, a digamen mana, min al qawati', gelli kutundu honun ŋa, anha, bakka xane ke maxa, al muakhira, ku benu ga ni lelendu hon ŋa, a do sagandi hon ŋa, laha, xanuye ke danŋani. Ho ha ga no a ga n kutunu bakka ke xanuye maxa, lato bakka ken coy yere, Allamatu Sa'di, a wa qati', a wa konni ta hillo. Yere ni kannan xa ga yi, a ha fatan pancini. A xoy ho anta da Allamatu Sa'di, an ga ti kutundano, yani ku be na hakene ke, quta'u tariq, i wa o killi maxa saqano moxo ɲa, i ga saqan kane nan killen kutu. An ga na lahi xanuye ŋa, an na Alla xanu, Alla nan xanu, a hay ku benu konne yere, killi maxa saqano ɲani. An ga di wutu tay wa saqando killen na xa nta xa kiɲe xadi. A ti al inkifafu, ken ni du kumande ɲa yi, an kulli qati'in, baka kutundana be su maxa, bil qawli, ti digamen ŋa. Digan bure ga no, Allah subhanahu wa ta'ala ga nta ken munda, ken digan bure toxonon ŋa. Du kuma baka ken konnen ŋa, du kuma na wutu nan golli tay xa ga, na sabu ɲa ŋa na wutu an ga Alla xanuye ɲa munda, an ta sabatina an condomen ŋa, Alla xa nta an xanna xa. Ken pallati wal fi'li, a do gollen ŋa. Golle su a ga nta liŋa Alla danŋani, a toxonon ŋa maxa wutu nan golli tay, na sabu ɲa an ga na ken wutu nan golli, a wa tondini Allah subhanahu wa ta'ala ya. Idan an ga xanuye ɲa munda, ke ya gelli mani kutundana ɲugane ke, yani killi maxa saqana ɲugane ke ya. Sahih. Yani qutta'u tariq, ay sabil al khair, ku hakene ke killi maxa saqano ɲani ku ya. Wal afkari, a do haqirallanun ŋa. Fikra, a ni kannan xa ga yi haqiralla. A do haqirallanun ŋa nusxanu hilli. Arradiya, ku benu ga ni halakinta honun ŋa. Nusxa tana arradi'a. Ku benu ga ni haqiralla ŋuɲerankon ŋa. Arradiya, an da ɲa yawu ɲa yi, ku benu ga ni halakinta honun ŋa. An da ɲa hamza ɲa yi, arradi'a, ku benu ga ni haqiralla ŋuɲerankon ŋa. I su ni kannan xa ga ko buruko. Idan ho hanan pay kene ke Allamatu Sa'di ga da koni, nanti gella ŋa munda an na Alla xanu, an cabata an condomen ŋa, Alla xa nan xanu. Ho hanan ni kannan xa ga yi, digamu benu ga no, gollu benu ga no, haqirallanu benu ga no ŋa. Alla ga di harama ga nti munda, an ga na kun dabari su, walla an ga da digamu kutu nan golli ta, walla an ga di koli su, an to a xun na ladi, kun ni sababu na i ga Alla tondini, killi maxa saqano ɲani, i wa Alla tondini, Alla xanu illa nta sabatina an condomen di, Alla xa nta an xanna xa. Idan sababu hanan ni kannan xa ga an na latu baka ke su ko manten ŋa. An ga yigo ŋa litiya a ti suge ke haxatini ho bure heti. Walla ken ga heti idan kumpon damuni gambare ya ma hube. Ti haxatini ta haten tawandini. Ana mani fa tawandini. Mani tawandini tana nano. Ha? Kono yenta ho tawandini. Idan haqiralla burun xa gabun ŋa no ŋa, haqiralla buri gabe a na no ŋa, an ga na du waratiya, an palakine. Ko a ga ra ko moxon be, arradi'a, ku benu ga ni hongu ɲeranke ŋa, walla arradiya, ku benu ga ni halakinta honu ŋa. An ke ɲimme haqiralla, a do sere tana haqiralla, ku killi gabu be hakene ke haqirallanun be wa. Faren do killi telenŋonten palle na li, ko tana na kille tana koyini an ke ŋa. Ku be ga hasono faren xallen ŋa. Idan haqirallanun bane anta. Idan sababu hanan pay kene ke ya. A hami? Naam. Al inkifafu, sababu hana du tigitinden ŋa, du kumanden ŋa, latoyen ŋa, an kulli qati'in, baka kutundana be su maxa, bil qawli, ti digamen ŋa, wal fi'li, a do gollen ŋa, wal afkari, a do haqirallanun ŋa, arradiya, ku benu ga ni halakinta honun ŋa, walla arradi'a, ku benu ga ni ho maxa yanqanton ŋa. Sabu hananti. الرقم الثاني، numéro hillandin caha. Allamatu Sa'di ti, والإكثار، sababu hillandi a do gabondinden ŋa, من ذكر الله، gelli Alla hinkonŋen ŋa. بحضور قلب، ti sondome hadaren ŋa. Ti maniya, ti sondome hadaren ŋa, mana ti sondomen padaren ŋa. Idan hillandin pay kene ke. من أعظم الأمور جالبة للمحبة. Ke ya gelli hinun po xoren ŋa kebe ga Alla xanuyen putunu na kiɲan condomen ŋa. ذكر الله، Alla hinkonŋe. Daiman an nan toxo mani ɲaana, an na Alla hinkonŋen koni. من أحب شيئا أكثر من ذكره. Sere be ga na honne xanu, a wa a hinkonŋe ɲa gabondini. Amma ŋa ra ay gonu ŋa na yaxari ɲaxundi, ga na ro ma ɲin xibaare nda xati mbe. Masala su an ga na ko duna da haten ta baka me den, xa ŋa kati ma ɲo ke xibaare ŋa ta ken ko ŋa baka yaxen. Haran ke mbe ga tu, walla ŋa do ma ŋa li, walla nda soro ŋa hini. A ra ɲaani men jenge ŋa ken paxati ŋa xa ga digamu. Ay, ku beru ga ma ɲaxini moxo ni ke yi. I ga na masala ɲonŋa. Lagaro an ken tambina ŋa munda xa na xa masala ɲaana ma ɲa da wa me. Oho, masala sa, a ga nda ro saxan xibaaren di. A masala ke munu munu na ɲangendi ma ga da ri ma ɲun xibaare ke ra. A ga nda ro sunkun xibaare ɲa da wa ga ɲangendini ma ga da ra noxon di. Masala so a ga da koni duna de al ay ko lan karne ti mani ma ɲun xibaare ke. Warna na ken bana munda. An ga na du wara da ba ta masalan ka ga an ba junga bonno. Warni ken ɲa xano ina sondome ŋa kotan. Sere be ga na honne xano a wa ken pinko ŋa ɲa gabondi. Sahih. Amma ŋari fare sallallahu alaihi wasallam a ga da Alla xano a da mani ɲa da hinko ŋa ɲa gabondi. Sahabanun na jaatene da batiya taxu dingira bane ŋa ga Alla pinko ŋa ɲana ta kame duwa ŋuɲu gona gi konni ta tanyere taxu dingira bane. Kiyen muma mani me. Idan, a hayndi fasangontaxu be, ay, Allamatu Sadi a na lampinkonŋen fasangontaxu ɲa karndi ke baytan kay, do ken cagun da nta digamen gilondi. Sahih, a warni kay fin kona ga dangani, insha Allah, baytan ka kebe go koyriye da sun noxon. Lampinkonŋen xibaren. من أحب الله، yemme ga be ga na Alla xanu a na mani ɲaana, يكثر ذكره، a wa Alla hinkonŋen gabondini, xa nke nta ŋa Alla munda, a nta hinkonŋen gabondini. أنا أقول لكم، nke ŋa ti na xa dangani, Alla pinkonŋe فيه لذة، daxamme wa di seren ta tu kebe ga ma temu. Soron moxon ta bana. Xa ba nke ni sere ayi, n junubun ga benni, la shak, ŋa lambaten xaxa, dohontaxu gabe i maxa noxondi. Nxa, kota be Alla pinkon buccunnu benu ngi dabarni gama gabo moxo siri, nga muruna Alla maxa ni rago su ko manten dangani. Nga ni koni kotan be, a di nga mi koni kotan be heti bane. I heti bane. Xere xere fajirin kane walla fajirin palle buccunnu be nangi konni. An ga mi konni, a kiyen de an paten ta bakka me di. Sere su ma Alla pinkonŋe lejimi maganta Alla xanu yelle manan kaxu a ga sabatan condomen ŋa. Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah ta na xo ɲexen do jinya. Sondomen da Alla pinkonŋen xoni. Muminin condome. Ɲexe ŋa na lato jinŋa birene wa. Muminin condome ŋa lato Alla pinkonŋen ŋa ta kalla. Ken paxata bugu mumina xonda kiɲe mani kita. Arno kisi ken ŋa. Nxa bidan pinkonŋe de. A do hilla kapin pinko, an ga na ŋuɲa kunŋa, an pilla latono Alla ya. I dan kumpo sahantan dan munnu benu i gi kinna xay. Ku benu ga kinni lutu ndo biru ŋure do hoyno. An ga na kuɲo tu duna giranŋa. Alla pinkonŋe madangi Qur'anun di, fare hadi a sahanto ŋa na do an ŋa no kuɲa na Alla pinkonŋe kuni du wa lendi wono ay. Maxa du sugulati kuyi. Xafunu ɲani kuyi. Tora duro ɲani kuya. I dursunden xote. I konne la saminte. Idan maxa du hali ti kuya. Kota inda sere ko ŋari sun xason noxondi dalailul khairat ŋa maxa. Kayfi ɲani, haqatin kiɲen na maxa ken xissa koni. Kayfi ɲani kenga, sun xaso naxa sumunte, laxa saran paxa to ga taxu misiden di sadu sallaxa tinga kinye. A hinne ni laga moxo siri. Kayfi ɲani. Idan, ku benu ga saha baka fare maxa, kuɲa suganda ni koni. An ga nto tana subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, astaghfirullah. Ku a gelli hompo hasangunte ɲi. La hawla wala quwwata illa billah. Ku a gelli hompo hasangunte ɲi. Maxandu hali, اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ku a gelli hompo hasangunte ɲi. Idan, hillandin ni kannan xaxa ken niya Allan pinkonŋen gaboye, ke xa ni sababu ayi, ke be ga Alla xa no en cabatindini komen condomen ŋa, a ga komen xa ga Alla xanna, a ga ɲaana ken xa, Allah subhanahu wa ta'ala xa ga komen xanna, a ɲaana ken xa sababun ŋa. Sikkandin ni kannan xaxa yi, وتدبر كلامه, a do Allah subhanahu wa ta'ala a digamen xaxa ken taxasiyen ŋa, الكريم صفة لكلام. A digame ke be ken darengani. Yani القرآن الكريم. Xa hanna Allamatu Sa'di, رمى عصفورين بحجر واحد. A da yelinŋun pilli gulla ti gulla bane ŋa di suxa kadi. Ho hanan ni kannan xaxay Mu'tazila ga kebe kamma nanti Qur'ana ni tage honɲey, Allamatu Sa'di da ken xata bakano ŋa warna ti Alla digamen ɲani. Idan a da sagandi ɲa Mu'tazila kamma gelli maniya gelli girra hanan. Hillandin xa ni kannan xaxay na Qur'ana xaxa darjan koyoya. Sere be ga munda Alla xamen nan cabatan condomen ŋa Qur'ana taxasi. Ken ɲa ni sahabanu ɲi ayo tan migani xara inta dangini, migani kituntu na golliya. O ko da su durusi o ma bane golladi. Kiyano gama na hakita, o gama daxamme kitay. Kande be ga da kita, o gama katina ɲaxe ɲi. Na sabu ɲa kunda Qur'ana taxasi a na hami, o ku xa da durusi o ma ho hamadi. Idan na Alla digan xannen taxasi, na taxasi ɲa Qur'ana noxondi, ken xa gelli honŋa, ku be ga Alla xanuyen ŋa, a ga sabatindini sondomen ŋa. Lenki be hakene ke sere goratini, a, i ke ma xara, inta tafsir tu, inta ketu, inta ketu. Alla dan bati ullaga. Xannen cudi lenki Qur'anan tafsir ŋa nonŋa. Ani a ta Ahlu Sunna wal Jamaa tafsir ŋa ke be kamma ken ɲa sugandi. Maxa daga bidandun ke xalle terinka walla ken ŋa hilla kapana. Ken ŋa he tafsir nun ŋa no, Ahlu Sunna wal Jamaa tafsir sahanton ŋa, i wa Qur'ana hin kon nan dangani kayfi ɲani ken ŋa. Warni tunkanti da Qur'ana yanqandi ti maniya. I da yanqandiya kudo mani, kudo taga honu ŋa i na taxa sa noxondi. Hadamarenmun do jinnanu i na taxa sa noxondi. I nda taxasi haqira sire dun konu kunna waju ta i na gwa golli. Amma ama yanqana to na durusu kundu ŋo maxa golli. Wallo na sa ba gando xati mendo manmananga, ama yanqa sikeya. Yani ama yanqa xa do na sa wala nunga nan daga kompo, a jongi kompo ni na kompo ɲamba. Ama yanqa xa o na sa mantor nun noxondi. Ama yanqa xa nan to na sa kaytu nun do mana nunga na ro mobil nun noxondo gi yambana. Ke a koy du koy ya na koy tan islam ɲa nan kayta. A kane da halle ni ke ay. Qur'ana ma yanqa nan tan nan calo ɲamba. Wala hanun caha, wara do Ayatul Kursi saha, ko selingam ma moxo walla ɲogome maxa. Muhammad ibn Ibrahim Ali Cheikh a ti Qur'ana ma yanqa ti ke. Sahih, Ibn Baz gara moxoni, rahmatullah alayhima. A ti Qur'ana ma yanqa ti ke. Qur'ana yanqa ti o na taxaso o na golle. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Kitabe an o da yanqandi kattan ke ŋa. Ti maniya kitabe ke be barkanten ŋa ni kudo i na ayanu ŋa i na kun taxasi haqira sire dun konu kun xa ga na waju ta yanqay men ni ke ya. I na ayanun taxasi haqira sire dun konu na waju ta i na golle Qur'ana yanqay men ni ke ya. Nxa ma yanqa alfannanun, ku benu ga sebunden dabarini, i tundonun cegunu, i na ken xa ga ɲa kita kille, Ayatul Kursi ha doru, ke ha kene doru, ke ha kene doru. Qur'ana ma yanqa ti ke ya. Ke heti, a ma yanqa ti ke ya. Sahih? Ay dingira ɲugoy da kinda ti وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Ti sere go ken ɲa na biron noxon di. A ken xa da ti men janŋe go do ti na ke toxo jonŋi na biron noxon di ti xalisi nga be liniya. Ku xa me kille xa di. Ha? Ku xo ni lato me. Nxa a wure tu imbala ko ke amar di ke su ya ta, an, ke ande. I ma taxa se ɲa wure di na hami. Idan monca ke do halleya, Qur'ana yan xa to o na taxa seya. Amma yan xa to na ɲa sugey. Idan kebe ga serende mana, Alla xanoyen ga sabatinan condomen ŋa moxon be, ken ni maniya, an na taxa se ɲa Qur'ana di moxo siri. Ken palle naxatandi, ma ke he, nusxa be ga xa kun maxa, مطالعة نعمه الهالة, i ga na gana ken ŋa Alla nemanun ŋa, العظيمة, nemanu ku benu xoren ga ni, على العبد, komen kamma. Ma ke an ta xa maxa, ke nusxa na xa maxa, walakin nusxa na hube kan pasunta ke. Sahih. Wa ken ta xa xallende. Walliti. Yani ken naxatandin ŋa. Sahih. ومطالعة نعمه، مطالعة نعمه. Idan keti مطالعة, an ken nati ومطالعة. Ay gonu ŋa tini ومطالعة نعمه العظيمة. العظيمة ɲa na xa maxa العظيمة. Ke an pawlanta. ومطالعة نعمه, naxatandi a da nemanun xa ga ingiyen ŋa. An na ti ingiye mana i simmayen ŋa. العظيمة, nemanu ku benu xoren ga ni, على العبد, komen kamma. I wa tini ke dangani استحضار نعمة الله. Sahih. An da linŋa nda استحضار نعمة الله. A na ɲa مضاف إليه. Ken kan pawlanta. استحضار نعمة الله. Alla nemanun ŋa kun padarnde. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. A ga nda taxana Alla nemanun jaate, a ga ra nti gesunu ni ka huma meya. Alla ga da nema be ɲaŋan ke ɲimme da, nan cimme do ken batte. Sahih. Alla ga da nema be ɲa ɲimme da, simme do ken batte. Hayindi, gellan ken na dutu na lawara sasa, nema ke be su ga ɲanda Alla wa jaatene. Hari irigi bane nema be ga ɲanda Alla nta jaatene. Alla way. Idan simme. Alla ga na nemanu benu ɲaŋanda. Allo hinu ɲogonu di, amma simmananta ŋa bakki de, an cire bugi. Amma simma ŋa xeeri ɲugo kitta, an da ken kita. Kote gori watte da Alla ga, amma simma ŋa kote go ŋalli, an ŋa ɲaxo ŋa. Idan xa hayindi, an ɲimme na an gollen pay, kite nta gollen di. Nxa an da an kore ke xa Alla na nafaxan newundi na xa dangana xa yigeneya. Kite nta golle de, Alla na newundi na xa dangana xa saxura ke ka tugeneya. Kite nta di, yaxare ga na watu, lemine ga na watu, Alla na newundi nan da an gi dengene jarandiranŋa moxon be. Kite nta gollen di, nxa Alla na newundi nde ɲa an dangana an carno ku, Alla ga kun xidimana ni barken mundu moxon be. An ga na an kiten payi, na Alla ga nema be ɲaana an kamma kayfi ɲeni. Haxatu na ɲimme ga na taxa, a kunbenu ga ni jagundano ŋa, an ɲokku ɲimmen di. Nan cimme, an ga ɲini yaxarin baane, walla yaxaru hilli, walla yaxaru sikki, walla naxato, i di yire mun nan ke ɲa maxa. Yokku tananta maxa, ku yokku a ga he. I xa yigene a kota su. Ko ono a watuni noxondi wara jarandiranŋa. I na i ramen londiniya, kan tugeneya, jin tugeneya, Quran tugene, o ga taxu dingiranu benu ya. I nda layda noxu be pasen xa ga tugeneya, moton pase, ani mobilin pasen tugeneya. Karanko na miri ken ce, an tel fa an na karti ɲaruno kesu komante, na miri kesu yi, na an jula ɲoko ko haya ŋure, ya lay rawa wure wa. Nxa mani na no Allah subhanahu wa ta'ala na nema ɲaana an kamma. Ken ŋa i nta n bakka wo. Xa tunka ke me a na nema ɲaana an kamma. An ŋa ri ni tabali gumen ŋa, a na tabali ɲa i men. Yaqqen ŋa maxa, lemmun ŋa maxa, ho ŋa maxa. Tabal ke xa, yoku benu ga tabal ke xa kamma, an ga na tanni jate. Inta ri bito hilli ge mbaka. Xa kota so a daga na saxanda, gollina di war jaxe ŋarni kore ke a birene halalen kamma. Ke giri minna. Allah subhanahu wa ta'ala. Sere gano ŋa, an ga ɲini yonkin caha ŋa dangani xa goro tamminta maxa. Sere gano ŋa, an ga ɲini naburu xore ŋa maxa watte ŋa yi kota saga hube roni tuncende an ken kore lanta i gana xaso noxondi. Hayinde al tunkan ga ndan ke ɲa jarabina ke ŋa te wara ɲimmendi xa. Ha? Idan, Allah subhanahu wa ta'ala gara komen ɲa moxo su da sire ɲeni. Hayindi xa da an ke ŋa na ŋa tunte ɲeni, tampille sina ŋa saxan battendi, anta gillan battendi. Mi ga na ɲillan kuppa, nxa hayindi tampille sine farlancallen barajen xa ke ŋa ndangani. An ga ɲangan kara watte ke ga da Alla ga kotambe, ken tampille sine an ga ra farlancallu be salli. Kun barajen ŋa kappan maxa. Muminin ke mbire xeeri duro ɲani. Ke ɲani mumin nan xawa gillen na tana. Wani xeeri duro ɲani. Hayindi hubenu ga kara, an ke tampille sine ke farlancallen baraje be ga kaha maxa. Ke ŋa kundangani. Hayindi Allan pinkonŋu benu an gi dabarini ni toxo an batte ke di. I ga na ɲillana haxatin be an ga Allan pinkonŋe be ɲana. Walla an caxunte an batte nda an ga Allan pinkonŋe be ɲana. Kencu baraje ŋa kenna, an ga ɲangan kara, kencu baraje ŋa rini wa. Idan mumini tunkan ga da ɲa moxo su de xeeri duro ani. A ga da ɲa miskina ɲimme xa an ga palin palin nan naxa ke hata hutte be ga bakkan ŋa. Wahale be an ga ɲana, urure ke be an ga ɲana, ke su ni baraje ɲandangani. Warni an pa mundunu katta kore ɲayi. Farenti Sa'ad bin Abi Waqqas dangani, حتى ما تجعل في في امرأتك. Har na be an ga bugandi na kina ɲaxen ŋa a ga yigana, sadaxa ɲani kencu ko manten ŋa ndangani. Sadaxin, kori gumen ni sadaxin da na ɲa gella nda dabar kingan ni xalasinten. Idan Alla ga da nema be ɲa hadamaren men kamma, an ga na simme haxatinu ya, an ga tunu nan tanga ma Alla batu su, hi surungallen ta duna di nan danga an kendi. Idan, oy gonu ŋa a hatajini o na haqqire kita siri. Ken ɲa ni hadamaren me daiman an nan xawa miriniya. Soro ɲugona di, soro la samina i bire moxondiya. An ga ɲini ho nta kama maxa. Nxa a di kore ke birene a de. Ya birene moxo so an ken ta soro la saminiya. Inta ti ga birene moxon be. Nxa sababu cunnu ku be nu gi dabarni kurtu kurtu. Alla na barke loni di a de. Kore ke de xoni danginiya. Xa ken manan peta nan coxo konpen di maxa golli de. Giran nan daga golli de. Barke ntarno sakana di de. An gilla an na golli an na huti barke nara di. Idan halali ngollen xaxa. Mon taliba o do barke nta kundi jarabe ɲen kunga. Alla na kun jarabina kata gira gana kotambe. Barke ho nta kundi. Taxal be Alla da barke, mani barke na di. Barke ho nta di. Istidraju ɲani sado tunkan gira gana kotambe. وأملي لهم إن كيدي متين. Idan ke hillandi be haykene ke, ka gelli honga, komen gan xawa ingina di siri. Mana an gan xawa taxasina di, ke ani naxatandinga. Yaxare an ken na miri, Allah subhanahu wa ta'ala ga da fasongontaxu be ɲangandangani. Tananun kamma. An da kine kita. A di miskinaxu su, a da dorin konpe ŋundu nan taxunda di. Awa naxa hankatana kattanga, kota be an da hetela be kita wa kinnanga, yaxare gwano nga ma ken kita. Yaxare gwano nga, nga ɲine a na étage xore ɲa di. Climatiseur nga yimendi, ya kondi so ho honda minna yimendi. Nxa nga ɲini maxa gemme be ga n ken dan kina naxa, ken ta ken di kina naxa. An ga ɲini an ken dan kina ga taxunu nan digamu na me hami moxon be, ken ta ken di kina naxa. An ga ɲini tume be ga n ken maxa n dorin konpe ke noxon da, a taxanden ti kun maxa i dan kun poyinu wure. Idan Alla ga da komen ɲa moxo su di, a ti ga an nan taxasi xa ga nanti tunka be ga da ke ɲa nda do batiyen nan xawa. Amma an ga nexuta, intu bonno yere ɲi. Ken ɲa ni ti sere ko ti ga ta dangana, ay ba ɲa kammo. A ti yonki ke saxan bane. Ken ŋa no de, ken ŋa mantana. Korin pay ko ni lebu. Ke kamante hitu. Sasa i na milon kinanga. Watte dan kita an nan xawa jarne milonu 15. Ana kammo. Sere go ti kota yugo i daga, yani masalan noxon da surniya. I da xalisi go mundi, i ma mundu halale kille kamma. A ti tiya ho kite i ɲaxalinte, a ti lemunun toxo saxa saxa do me, i do kende i da toxo soro langa, i do ke warna. A ti xalisinu ku ɲemeya, i sa xalisinu ku intan bille wujine, ko a kama nga kunne moxo be. Amma nta soxo konni. A ti sa ga daga na tamba ŋutu 50 wujine na kawu kenga. Doxotor langa, an ta ɲa jidanga koy. A ta ɲa mani jide tambo. An barken tadi. Ha? Komi Alla ga da ɲa moxo sayan xawa. Ken ɲa na ŋa yogonu ŋalli har to kuga loise ɲe, har to kuga loise ɲon do me kande, an ta Alla tigana. Soro gona Alla ɲagana, i nan ken nan ken loise kita. Komi Alla ga da ɲa moxo su da tiga kamma. Hay ndi ga di nema be ga ɲaŋan kamma, an xa alsiranta ken nema ɲaŋinan dawo. Saha kebe an ke nga ne xay. Banna yugo ano nga an ga na tana buru kusun kini, a na yonkin cahan kita, a tini i ni kini na men tambon caxi kamma. I ga sahana moxo be ta. I na buru kusu i ni kina kamma nga i na men tambon caxi kamma, ke na yonkin cahan kita. Idan, wa mutali'atu ni'amihi, naxatandi, a da nemanon xaxa kun ɲinge nga mana i simme nga, al-azimati, ku benu xoren ga ni, ala al-abdi, komen kamma. Keni naxatandi. Karagandi, wa bil wuqufi, a do sikken ŋa, a do ti sikken ŋa. A do ti sikken ŋa, bayna yadayhi, tunkan jomme na gane, bi huduri qalbin, ti sondome hadaren ŋa, wa adabin, a do jikkuya, fil wuqufi, sikken di, bayna yadayhi, a jomme na gane. Idan, ken maniya karagandi. Nan cigi Allah subhanahu wa ta'ala jomme na gane. Ti sondomen padaren ŋa. Sahih, amma sondomen padaren bane hede. Nan cigi xa ga di Allah subhanahu wa ta'ala jomme na gane. Ti maniya, ti jikkun ŋa, jikku kebe ga ni jikkunun posiren ŋa. Naam, kebe hay kene ke, ke ga gelli honŋa, ho kebe, a ga komen putunu katta maniya, katta Allah subhanahu wa ta'ala, a ganoyen ŋa. A ganoyen ŋa sabatin komen condomen ŋa ti ke ya, wa hakada, Allah subhanahu wa ta'ala a ga komen kanna ti ke ɲa moxo ya. Amma yere be hay kene ke ya, horatini i sikki Allah jomme na gane kan moxo ga. I nda ti nan cigi Allah jomme na gane. In ciga jomme na gane ti maniya, ti sondomen padaren ŋa, a do ti jikkuya, jikku kebe ga ni jikkunun powurginten ŋa ɲana kan moxo. Baba, na ŋa ne bate ɲana, an na bate ɲana kan moxo. Bate ɲa Allah dangani bate xalasinte. Ana Allah bata ɲa, a batu ti bate xalasinten ŋa. Sondomen padaren ni kaɲan, xa ŋa bate ɲanan killu men tara bate. Ha? Yala ken kaman bate ŋa hosro nay. Bate ɲana ti maniya bate xalasinte. An ga lahi bate ɲi, bate ɲa ti bate mpo xalasinten ŋa. An nan cigi xa ga di Allah subhanahu wa ta'ala jomme na gane ti maniya ti jikkun ŋa kebe wurginten ga ni. Idan kebe hay kene ke Ibn al-Qayyim a wa ke konni konindi moxo di kebe kayfinten ŋa ni. Ibn al-Qayyim a ti Madarij as-Salikin di as-sabi' wa huwa min a'jabiha, ɲerundi ken ŋa gelli sababunun po kayfinten ŋa. Inkisarul qalbi, sondomen xosen ŋa, bi kulliyatihi, ta damman cusu ka humen ŋa, bayna yaday Allahi ta'ala, Allah jomme na gane kallanke ga ni. Wa laysa fi ta'bir, a ma ɲa taxa sendi, an hadha al ma'na, baka ke mana maxa, ghayra al asma, ma ga nta toxonun ŋa, wal ibarat, a do taxa siwun ŋa. Yere be hakkene ke, ke ya gelli honpo xoren ŋa, hadamarenmen ŋa n xawa ken dabarini. An na n cigi Allah subhanahu wa ta'ala jomme naxa ne, bate su an ga na dabarini, an na bate ke ɲa ti sondomen padare ŋa na xalasinda dangana. An na ɲa ti jukku i na koy kome ɲaana ŋa an ga batini. Kome a nan ke ŋa an ga manini, an ga batini. Idan, sere be ga ni i batun dabari ke ɲa moxo di, ke ga ni sababu ayi, ke be ga an tintondini Alla xanuyen ŋa, sababu a ni Allah subhanahu wa ta'ala a ga n xanna moxon be. Ken palle tummundin ŋa ti, wa mujalasatul muhibbina, a do xanu yemmun xa ga kun taxallen maxun ŋa. Soro benu ga Alla munda, an na kun ɲa n taxallen mun ŋa. Na sabu ɲa ri Sunan Abi Dawud di, a ja sahanten ŋa nanti, "Almar'u ala dini khalilihi." Sirannen ni i men jangen dina ɲa kamma. Soro benu ga ni xannano ŋa katta Alla, an na kun ɲa n taxallen mun ŋa. An da ta an ni ɲa n taxallen mun ŋa, mana an ni ɲa n kapallen mun ŋa. Men janciran peti ke be ga milon kinna ŋa. Men janciran peti ke be ga tini kanpay ta ga noxon ni. Men janciran peti ke be ga tini manan kungen pay. Men janciran niya ke be ga njidin le manan ka ga ngana ngari a ga lampin kon nan daga. Men janciran niya ke be nda ngari Allan kute a ga ngajunu nanti maxa ke dabari. A na ro hiburen da ga mbakadi, a na ro hisiren da ga ndemana di ke ani men jangen posiren. Nxa kutte ke bone ɲeni. A do xanu yemmun xa ga kun taxallen maxun ŋa, wa mujanabati kulli qati'in. An da linganda, a na ɲa ma'tuf ŋa mujalasatu ke kamma, an na ti wa mujanabatu kulli qati'in. A do kutundana be su latondillen maxun ŋa. Kutundana yere, yalo ma dangi kutundana hana ŋa wa. Ken niya hube ga ni hadamaren men tana ŋa. Yere kutundana ken ni kan nan xaxay. Hadamaren mu benu ga n cagandini nan buga Allan xibaren di. An na lato baka kun xaxay. Idan ay gonu ŋa simmana takraru ɲanere. A ga ti al inkifafu an kulli qati'in. Ken niya kutundano be ga ti soroya. Digame, ɲangolle, hakralla, yere kutundana ke manan nere. Amma hakere nuqu be mujanabatu kulli qati'in. A do kutundana be su laton lemaxun ŋa, mana hadamaren mu benu ga sakkan kane killen da, an ɲaxe ɲagana, an lemme ɲagana, an men jange ɲagana, an taxalle ma ɲagana, an cumpuranke ɲagana, a ga latondini baka Allan xibare ɲe, nalla Allan kutendi, na lato baka ken cusu ko manten. Ken ɲani, i ti mani, i ti kun ŋa gelli mani killi maxa sakkano. Sahih? Idan, mani me tummo. Ho hana, al inkifaf an kulli qati'in. Na lato na du kuma baka kutundana be su maxa, ke be ga ni hadamaren men tana gollun do digamu. Hillandi al iktharu min dhikrillah. Gabondinde ŋa gella lampin kongen ŋa. Sikkandi tadabburul Qur'an. Qur'ana taxasen ŋa. A ti tadabbur kalamihil karim. Naxatandin ŋa mutala'atu ni'amihil azimati alal abdi. Komen nan cimme Alla ga da nema xoru benu ɲan kamma. Karagandin ŋa al wuqufu bayna yaday bi huduri qalbin wa adabin fil wuqufi bayna yaday. Nan ciga Allah subhanahu wa ta'ala jomme naxa ne ti sondon padarnte ya, a do jikkun ŋa sikken di Allah subhanahu wa ta'ala jomme naxa ne. Tummundi, wa mujalasatul muhibbina, a do xanu yemmun xa ga an na kun taxallen maxu. Wa mujanabatu kulli qati'in, a do kutundana be su, killi maxa sakkana be su, a ga n baka dinan da, an na lato baka kaman. Allamatu Sa'di ti, faman fa'ala dhalika, yemme be ga na ke koni hoɲa, mana i tummu be ga koni. Yemme be ga na ke koni hoɲa, nala mahabbata Allahi, a kaman ŋa Alla xanuyen kitta, insha Allahu, gelli Alla ga na xanu, wallahu almusta'an, Alla a ken ɲa ni tunkan ŋa, dema nga ɲaana tunka kebe. Dema yemme ken ni koya, Allah subhanahu wa ta'ala. Idan, kuni tummiya, naxatandin ni kan nan xaxayi, التقرب إلى الله بالنوافل بعد الفرائض. Yani, Allamatu Sa'di ma ken koni, o ga timmandini Ibn Qayyim ga da tammu benu ko. Ɲerundin ni kan nan xaxayi, nan tinto katta Allah subhanahu wa ta'ala, ti nafilanun ŋa farlanun palle. Sahih? Farlanun palle, salle ɲagane, an na nafilan gabondi. Sume ɲagane, an na nafilan gabondi. Jakka ɲagane, an na sadaxinden gabondi. Ken ŋa gelli ho ŋa, ku be ga seren tintondini katta Alla yi, Alla xanuye ŋa, ken ga sabatindini an condomani. Na sabu ɲari, Abi Hurayra hadisan di, Sahihul Bukhari di, nanti, "وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه." الحديث. Nanti n komen ma gira ga tintono katti ŋa ti honne ya, ken ga n xanunta katti ŋa dinan tangara farlanu ku benu ɲa kamma. An ga ta gonna simmana, ke wutu, ke na kunda, ke na kunda, farla ɲalli ŋa Allah subhanahu wa ta'ala dangani dinan ta suya. An ke, masala gono ŋari, i na wuyi nafilene, i na xenxe, fajiri na dangini, toxo xenxene. Xima kitey wa. Xima ma kite ke ya. Walla an na wuyi Qur'anan xarana, hotana, hotana, fajirin callen na dangaŋa. Sahih. Idan, kebe ga linŋa Allah subhanahu wa ta'ala da dinan ta suya, ken ni maniya farlanu. Awa gelli ho ŋa kebe ga da silami suyin kollan ŋurgi duna di, xasu danginte ke noxon di. خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله. Duna na ke ɲa moxo di. Xaso kanandi, o tini kan moxo, الملك عبد الله بن عبد العزيز رحمه الله. Duna na ke ɲa moxo di. Duna dumbire ni cay. Hadamaren me, xima sunte Alla mbate nga he. Sahe, ke moxo ni duna dumbate nga. Malik Abdallah, yala wano lenki wa. Kote go dan kundun ke dan ken kantano nga. Makaye, ita duna dumbate na kundo. Kebe hakena ke ya, Abdulaziz remo kuma ti wa arjanna. O ma ti dehuntaxun kanti maxa hinu ɲugonu di. Nxa i ni soro ay kubenu ga da silamaxu ɲin kolla ŋurgi kammo. A su danginte ke noxon di, Khadimul Haramain Sharifain, Al-Malik Abdullah ibn Abdul Aziz Al Saud, rahimahullah. Jaman xore ke Amerika, i jaman gumenti wa daga na taziya ŋa, mana i wa daga na duwanŋe ŋa no. A ga daga duwanŋe ŋa no ŋa, a kiɲe ŋa Riyad, a do laxa saran calle haxati ɲangemu. Laxa saran callen da ni wa marasimul istiqbal. I wa soro kuɲin nano ngemundini kita, i warni kuɲin de ɲa i kamma. Ken noxon di laxa saran callen kiɲe. Allahu akbar. A hayndi. خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله ومتعه بلباس الصحة. آمين، آمين يا رب. Adamaninya ti du maxa yanqay be su ya, a ti ke imman ke dangani, laxa saran callen kiɲe wa daga na salli. A da toxo sikkiya nan daga laxa saran calle. Allahu akbar, Allahu akbar. Ke ɲa kayfi ɲe hadamaren maxa. A ga ra ɲa ke be mi a kayfiya, a ti ke do tunka ɲugun kuttun ta bana. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. A da toxo sikkiya, a ta dangani laxa saran callen kiɲe. I ga hakene aéroport ɲa yi de, i ma ro xana warni, hay soro ɲa gemalle ma, a ti laxa saran callen kiɲe. A da kona dangani, a di sorondo jama be ga toxo da waten, xa ken koni du jama be ga domi, i daga salli. Allahu akbar. Yani keni wa hube ga do mato ɲin ko langurgi kam. Allahu akbar. Keni wa hube ga silami ŋa ga ɲaxalindini. Taban muke xore ke be gare ama loxo, mara muke ke loxo. Nxa ke be ga n xora susu ko humante ŋa ken ni kannan xa ga na bate na bari moxondi. A ta dangani, naxa saran callen paxatin kini. Duna giri a ma taxu. Manna ga ku moxon da munnu ɲaana. I ga ma ta a ma sahadiya na kundo hube ga liŋi de na koni. A ken koni dagi farlan calli. Keni ho ay kebe ga sahene a dangani. Idan, kun pay kenan ke, anta hoy mendi basaran boyno ga ti su, i suxulante ɲeni. An, man nan ke maxa gan suxula, an ke ndan boyno kusu, mani imaniya. Suxula ke ande. Taymun tanno, taymun tanno, taymun tan maxa duzeni bane ani. Ken ja fende ɲimme, yala ja na miri yimme wa. Ha, wala bitigin ne ke ade, Allah nta har tirin bene. Ti tay ke ande, suxulante ɲende, suxulante ɲende. Nga e farla jalle nga. Ay Soxla ke ande hinga bo. Mani hinga ba maxa. Ku hay kene jaman xoru ɲa i menga. I wala xa saran callenga. Marasimul istiqbal. I wa kutunu nan dagi la xa saran calle. Yani o kuma ti de honta xunun ti maxa walla i wa arjanna o ma ke su ko. Nxa sere ngana ko sire be dabari wana ken koni. Ken ta ho torno. Ma wo ho torno. Sere mbo siren ken konne ken ta ho torno. Ken nga ngara ko ma Ali Sodi inta tunan dinga birene imme. I ho honta tunan dinga birene inta tun ngotona imin to ko mem ga bada anda mu ga annati iyana hanin qorendi. Walla hotana inta tinga birene arabe inta tunan dinga birene imme few. Allahumma me gati iwa darsun kusagandini kubenu dangani. Arab jamanu ɲogonu ya. Allahumma maganta ku kun kaga iti soro igin ketu. Sahe kunne kunna garlanu ɲe kunta ku dingiranu hohoya. Idan ta gelli hongo ho kebe aga da ummaton ŋurgi ay soro gonu da sugen da bari Khadimul Haramain Sharifain adan ke golli urginte kamma. Sahe. Idan farla ken ɲa linŋa Alla dangani dinanta susu ko humanten. Ken palle tunkanti hadithul qudusi ndi. Komenta gilla ga tintono kati ke Alla ti nafilanunga maganta i ga da xanu. Anga munda Alla nan xanu a sabu i goni kannan xaxay farlanun dabari moxondi anna nafilanun xa dabari awan xanna. Allahu akbar. Idan ken ɲa ni Shamsuddin bin al-Qayyim a ga da ken jaate. Idan ɲorondini kannan xaxay na nafilanun ga bondi farlanun palle. Xa ŋa na nafilanun bane wutu amma farlanun dabari xa. Ko an ga kubenu ŋalli ga taxunu i do irdun do hoy ŋa me ra lernu hilli ɲana kenga. Farlan calle ni naxa to an ga taxen noxondi kunne hillo a sallini fitina kute hede. Fitina kute hede. Farla matti mamma ga hana. My friend, farla matti me. A ma timme. Farla ke a timmandi hana. Farla ma timme. Walla an tan kenta juman callini, faren da juman calla, an kenta nta juma sallini. Salle anan ni naxato an kenti hillo, laxasaran naxato an ti hillo, saxon ni naxato an ti hillo. Subhanallah. Tanke nga nafila ɲana tanga taxunna ne len mumancu ɲa lampinkonŋe do hoy. A lampinkonŋe lini farlan timmanden palla, farlan ma timme. A xuye, giran na farlan calli hana, naxaton timmandi. Maxandu hali, naxaton timmandi. Ken, ke a lampinkonŋe an na ken toxono na farla ke salla, a yan pasuntan dangani. Farla ken ta hati gabera ga nan maxa, miltunu ɲeru noxondo ku sallu kun jaw. Miltunu ɲeru, araka ŋuna xa tangi kapami. Aha. Ha? Kucindangi kapame. Warni serellani ninke ɲara kallagarende ada araka ŋunna xati sallina salamu ŋarinkani. Anga tu ama ta xati gabera gana anga to ko kada kenga bondi wonna kenna ko inga salli ke kilo wonne. Ara gana nji kuga heti genga. Arinte tenya ara kambane de. A to nge maxa ara kambane ay. Nka a ken dina a ton callina toxo nke xoni ma salamu ngara a di salli moxo su dinta. Ara kambane xoni taban Fatiha bane an xarne ken di. An ga ta xa jaw moxo buru. Ani i budde ɲan xannen kata har mintu ɲeri makara gome ya. Idan farlan calli maxa tanga nafila dabarni hana farlan ma duguta nafila ndini mina farlan palle. Allan pinko nga lini mina farlan palle. Farla ɲa dabari hana. Idan ken ɲerundinga segundinni kannan xaxaye. Kenna itharu mahabbihi ala mahabbika. Alla xanuyen ŋa na ken cugandi an ken xanuyen kamma. Allahu akbar. Fajirin ŋa, fajirin callen xirindi, an ken xanuyen ni kannan xaxaye xen xo ke an nan dume day. Alla xanuyen ni kannan xaxa an nan girina fajirin calli. An na mani ɲana, Alla xanuyen cugandi an xanuyen kamma. An ken xanuyen na sunxaso ngare haxati be di kine ɲani jimmulle hontali ŋay. Alla xanuyen na an nan cumuwa, Alla xanuyen cugandi an xanuyen kamma. An ken xanuyen niya, an na bure, an na maxa jakka muganda den, xa Alla xanuyen ni kannan xa, an na jakka mugandi. Idan Alla xallen cugandi, an na bugandi. Dingira sugari, an xanuyen do Alla xanuyen ga da me soxi, an xalle ke hitta karama, an na Alla xanuyen ŋutu. Ken ɲa ni Shamsuddin ibn al-Qayyim ti, itharu mahabbihi ala mahabbika. Alla xanuyen cugandi, an xanuyen kamma. Ke linŋi ke da moxo siri, an ta linŋa Alla da toxono. An do konda kutande ɲa nan ta an ta, i go a linŋi nda mene ke ɲen. An do konda me kuta nan ta an ta linŋa nda. Ay gonna ke, an ga na ti ke toxono, i go a linŋi nda de, ke ŋa he. A linŋi nda bane. A linŋa nda kutande nta yere ŋa, sere ma ta an ta linŋa nda, nxa an ta linŋa Alla da ŋa ni. Baka, an ta linŋa da ŋa na toxono. Ay ko, a ga ti ke ŋa, ke masima, ho wa yi, an ke masima, ho wa yi, nxa ho wa yi, war na an ta linŋa Alla da. Men ta na na yere ŋa. Ken man mandi segundi, إيثار ما حبه على ما حبك. Ken palle kabundi, مطالعة القلب بأسمائه وصفاته. Sondomen ɲinge ŋa ti Alla toxonu ŋa da maxan kuto ŋa, ke a gelli hompo xore ŋa na Alla to a ga ni kebe ya. Alla toxonu a da maxan kuto na miru kun noxondi. Allah subhanahu wa ta'ala ku toxo ruginto bo, ku toxo fasanŋunta do ku maxan kuto ruginto benu gay. An ken nan payindi, Allahu taxase ɲa ke bane di. Walla Arrahmanu taxase ɲa ke bane di. Walla Arrahim taxase ɲa ke bane di. Ay, ke ɲa ni tuwano ŋa ra du sugula na kitabun dabari Alla toxonun bane wure xanne maxa. Ay, Allamatu Sa'di rahimahullah, a da risala ɲugo dabari Alla toxonu ku bane a ge sharhu. Soro ɲugo a do usulu tafsir wa kulliyate, i wi ya kappa men xa a ni dura ɲa, a ni dura risala tana do kenta meya. Xa i gonu ŋa kappa ke a na han xore ndangan. Allamatu Sa'di a di du doxoto ɲa Alla toxonu ku sharhunden noxon. Allamatu Razi Fakhruddin, a ga xa da Alla toxonu ku sharhu, walakin i kun ŋa, i wa dammin coyini katta ahlul kalam ya. Do ken cabu dangani, Allamatu Sa'di no gallo ko kun ŋa gelle hompo hasangunten ŋa kedu. Naam. Sahih. Idan Alla toxonu kun ŋa gelle hompo xore ŋa xa, Alla toxonu no kuma ga maniya. I ga na ta an na taxase ɲi di, mama ti taxase ɲa, an nan taxasi noxondi, i mana ŋa ni kebe, na ko yala ku toxonu ga mana be konni, kun kitte kambat kamane. Alla toxonu ku ga mana be konni, masalan Al-Ghafur, Ghafur ala sighati fa'ul, Ghafarana ɲaŋe, kebe a na junubu ɲampa na sage nan cutura kamma, an na junubu ndabari ho buri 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 bure. An na ta ɲampan maxa, a na yampan maxa, kiyaman kota, a na sagan cuturni, tage honta tu. A na sage na arjanna kinanga. Yani, an ken nan payidi ken. An ken ga kebe batta. Sere be ga na hobure ɲa, yala a ra ga fare ɲana dangani. A ra wa sutura ɲana kaman dangani. A ra wa sere rondini arjanna, a ra sere kisini jahannaba yi wa. Ita nan taxasi Alla toxonun da maxan kutondi. A wa Alla darjan da tuwaxun da fasanŋontaxu ɲa koyinanga. Na koya bane a do baten nan xawa. War na toxonu kun mana be ga a men ta hotana toxoy. A maxan kutu kun mana be ga a men ta hotana maxan kutoy. Idan a gillo ŋa xarle mangan xawa du sugula na ŋa to ke ɲa ni Qur'ana ŋa yalla garo galiban an na mani ɲini no ŋa Alla toxonu a da maxan kutu. Ke ɲa ni xarle man nan xawa du sugula na ti Alla toxonu da ma an na ŋalla Alimun Hakim. Walla ke ŋa an na ŋalla Ghafurur Rahim. Walla an na ŋalla Sami'un Alim. An na ŋalla Khabirun bima ya'malun. An na ŋalla Basirun bima ta'malun. Idan taxasi ɲa kudiya. Tunka be ga tini i ga hoho ndambinne dabarini i wa su ŋalli. Tunka be ga tini taga honu ŋa hoho dabarini i tuwaxu ŋa su di. An ta tun nanti ken ŋa xawancantey. Kan bati hona no ŋa gelli i mununu kudo i ga soro benu ba tara ga ken konni ho ga duna di ŋa su seda. Idan, man na taxase ɲa di, ken ɲa ni xarle man nan xawa taxasini. أنا أقول لكم، والله العظيم, ayanu kulla garunga, sere su ma taxasi di, magantanga du sugula ti ke Qur'ane. Ke Qur'ana be hay kene key, seren nan xawa na du sugula tay. Amma o ku, Alla toxonun xibare, o ku hatanbinnira, o da du sugula tiya, nxa, a do xefaren ga da du sugula tiya moxon be, sahabanu ga da du sugula tiya moxon be, tuwano sirun ga da du sugula tiya moxon be, na kitabun dabari xanne maxa do ku xallen da me sori. Warno ku xallen ni kan nan xaxay, I ti na ti Alla toxonu ɲa ni, i na tolentaxu ɲa ɲaana ti ya. Allahumma mimu ke, i na ken noxon xorondi, i na xa ti mella noxon di. Allahu, hawu ke, i na ken noxon xorondi, i na daga yugondo yaxaren toxon lo ken di ti ya me xanna. Ghafur, fawu ke, i na daga ken noxon xorondi, na hoy goro ken noxon di. Yani, ken ni na tolentaxu ɲa dabari ti Alla toxonun ŋa. Ken tolentaxu ɲa yi. Ke moxo ma koni, walla ke toxo ke ni ke haqa, an ga na koni ke haqa, an na ke dabari, ke toxo ke ni ke haqa, an ga na koni ke haqa, an na ke dabari. Walla an ga ŋalla na ti tanke nda tanka be ndo toxonun ka bitanda kuntanga, an ga ne ba ko seda ba ga ŋa go do ŋa ti ni ti ke da kun xara. Ti man ahsahunna dakhala aljanna. Man ahsahunna, an ken di kunge suwa, ni tanga bane o ni gollen xa dabari abi. I ga ra kebe mura maxa, i ga ra kebe latondi. A ra illa gado, o ku xallu ku gonu ŋa de, Alla toxonu ye ti kun ŋa. An ga do hadisa mari na tanka be ke do kabun kawma meya. To ana sahanto ɲa na kun mundunu. Ku be no ga di mundo kuma kun ŋutu, o menu xallu dabarinto ko da kun ɲoto, gonu di Alla toxonu ye ti kun ŋa. Ama saha Qur'ana di, ama saha hadisa nda, ama saha ahli sunna wal jamaa maxa, salaf salina num maxa nanti kuni Alla toxonu, kun ɲugonu ŋo xallu kudi. Idan, sere be ga da Alla toxonu ɲa ke ɲa moxo di, yala o ko qima tuɲa wa? Qima ntiya. Warni manni manan to gelli Allah. Allahu ni kan nan qaga al ilah. Tonŋun bati kamane, ma ke a he. An ken di su dugoy daga, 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 daga na, an ken an dugu tan daga xaburun jura. An da xeeri mundu xaburu gume ke na jamu munde na tora ɲontonde munde. Tanken da tanka be ndo toxonu ka be durusi, an di durusi, an di xaran, an di hami wa. A tan na ɲingi di, an na taxa se ɲa ɲi di. Idan, Alla toxonu ko xarlemman na du sugulatiya, xarlemman na taxa se ɲi noxondi. Taxa se ɲi noxondi ya. A ga kubenu konni in xora, in xora, in xora haqire ndanga na imme a ga ma fonnan ciraxu ni ran paqirendi. Xa hande alimun bi dhati sudur. O ga da mengalle be ɲa lenka ŋa na ti ŋa ti na mengalle ra ɲi no, hube ga konin to a xunŋa di. Nxa Allah subhanahu wa ta'ala nta ken ko na tin kam moxo, alimun bi dhati sudur, a kan ɲa ni tuwana ŋa ti sondomen dun ken ŋa. An ga ra kebe ko na, a da an ga ra kebe ŋanni, a da an ga ra ni kebe ko na, a da an ga ra ni kebe ŋanni. Ho ho ga ra nan sondome ke noxondi manga an ga ra ko tambe a watu. An sondome ke ga mirini ho ho manga an ga ra ko tambe a watu. A ga miri kebe i nan xaso a waxatu. Ina dunka be ga an condomen ga miri kebe nan duguta. A do mangan kara kotan be a warni miri kebe a wasu komanten du kenya do baten nan xawa ma kebe an ga man moxon ka da nta tangari kebe. Yan ken palle keni kabundinga ke a galli hompo urgintenga xarlemma nga xawa du sugulana tay. Allah toxonun da maxan kutun. Tammunde alxalwa. Nan xidi. An ga ti na ke a xilli ti xili wamba. An ga ti hinu kusuno kuma ga lanki siɲe. Yere i ga na ti alxalwa, a wa ndo Allah tintondini me. Ken ɲa i ti alxalwatu waqtu nuzul al ilahi. Allah subhanahu wa ta'ala, uron lagarenga, a wa yanqana na li duna danke kammu, yanqa moxo be ga n xawa tay. Warna do xibari a nanti wa yanqana, nxa yanqa moxo, a mo xibari ti ken ŋa, o nta moxo tu ken ŋa. Ma ke a hiti. Idan Allah subhanahu wa ta'ala, ken paxati ŋa a tini koni ɲaagana na ku, koni n xilli na jaabi, ko na xafare mundini ŋa, na xafare ɲa kamandaŋani. Ken paxati an nan xidi. Xidi an nan killun bugu do hoho ndambinne maxa. An killun bugu naburin xibare maxa. An killun bugu a tanan maxa. An nan killun lo kan nan xaxa dinna Allah subhanahu wa ta'ala xiri. Sere sunto ku dere haju gantaŋa. Haju be go ku lenki lenki, ken ni hitanayi. I ga na ti tona sa kay ɲa di kaw ku so a ɲemene. Izini nu ɲimme a texe da tanga. Warni har izinu ga golin tu ben wala ga ni wutuna sa. Nke ba hane ga ni kallen ja gella kay dinga magirere katta Mali xoni. Anna le alan jiron. Ha? Haju nga be suyi. An pa julla ga do ga sa katta Allah. Xidi, an nan moxon ka kamandaŋa na xatinŋa. Ho ga maxa hammintan xibare, ala ga do ga sa kattay. Ayin kollan na ɲa, a na arjanna ɲa nda, nan kisi jahannabay. Kutte nari kendi. Watti a ga ŋa, xota a ga ŋa, wala samme be tana ga ŋa. An carnan kande ɲa hammi ga ŋa. An ɲa kuncure ɲa hammi ga ŋa, an lemuncure ɲa hammi ga ŋa. Dulle ɲa ga ndan kore ŋa, loran xibare ɲa ga xay, watte ɲa ga xay, laxadu xa sakatta koy ila rabbil alamin, katta taga honun kama ŋa. Ken ɲa ni ay mira dugiri nanti Allahu samadu. As-samadu ni kan nan xaxay. A ken ɲa ni tunka ŋa taga honun cuka humante ŋa hatajini katta yi hajunun curono. As-samadu reni kiyay. Sahih. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samadu. As-samadu ni kan nan xaxay o da wure kaxada. A ken ɲa ni tunka ŋa taga honun cuka humante ŋa hatajini katta yi ay hajun curono xaxadi. Xudu ŋa no ŋa i wa hatajini katta i hajunun curono. Gundu honu ŋa no e hajunun curono. Ayi, koy danginte ke noxondi i da honŋalinte go bugandi i tanta minni i yummu manda xa bireneya. A wa yigene xanta minni. Keni kayfi ŋa de. Amarante ŋa kubenu maxa ku ɲimme anda kuy. I tawa yigene xanta minni. Leeru nu ɲeri xana ke ɲa ɲani yaxo ŋa 24 heures noxondi. 20 do minute nu leeru ku naxati noxondi kutten cu a na ɲana xenxene bane ya. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala, taga honun cu hatajini katta iya, a wa su xa hajun curono. Anke makatu nan ɲa kan ɲimme hajun curo, diga marin ke dindan ke kun ko xoreya. Nge anke mbatta, abadan, nge mba jungundu nan ke ŋa. Idan, i ga na ti al khalwa, al khalwa, a ni kan nan xaxaye, an banen taxu nan xidi, nan laxadu xa sa kattan kama ŋa. Nan cimme Allan xibare ŋa na Alla xiri. Watin ke da al khalwa. O kuti kan moxo, o ti xilwa. Ma ke a heti. An ga to arabun xannen ke muku moxo siri. Ma ke a he. O kuda ɲa kan nan xaxaye ti xilwa. Modi ɲani haju ga nan ke maxa Alla hiya gare a na tandangani i warno xilwa ŋa ndangani tannaxate bito. Tannaxate ke bito nda na kompe ɲedi. Anta baka sellay. Hoho wa ɲini, i gandi lingi gen campagne de. Selinge be ga katay. An ke ɲime dan korente ke ɲi gana sinen. Awo hona ɲi, i gonu ngane ba kami ga dumbu. Dan nan xawa dumbunu. Tannaxate bito an ga lingen kamma. A na sage nan ku ken kamma. Ti wa xilwa ŋa dangani. Ti kama nunda wara xilwa ŋa. Idan, i goni, ay mati xilwa ɲa wa, arabun xanne ni xalwa ɲa, wala i goni wa xilwa ŋa. Est-ce que a ga lingoy be dino ŋa, a ga ɲi sella ŋa soro ɲi kapay ken. An ga ta ga xidi mene to ŋuɲani, nxa a ken xidi Allan kute ɲa kamma no ŋa. I wa ho ho kiɲe no ŋa. Amma o kisimay go, ken da ke gundon kono dangani. A ti da modi go, a kaman fati Allah yarhamuhu, a wulla gare ŋa ɲa sunna gum sirey, modi ke. A ti da wara xilwa ŋa sarlo. A ti a na xilwa ke, i ke da simma hinno nda xotono daga na i ti fasin tadi. I wa golle terna ke xilwa mbingi tuba kadi. A ta ɲi xilwa ŋa yimme kaɲedi. A ti wuruni ya kunto xa maxanu dubane. A bugu xilwa ŋa na ngolli na kumbirandi. An ga to ke ŋa Alla da axirinde jaabi de. Allo tan nin ke a de mana nde me xoni warna min kore ŋutin balle wa. An ga ta axirinde jaabi. Idan kiyani i xilwa ke noxondi. Sere kayinde heti. An ga tu, an ga na kati hoy tan ni kumbu to andi ŋari go sarnon kana. A ku ŋa kirana wahabiyanun kana, ko xa sarnon ni sunna gumu ɲemene. A ma ke ay ma sar, ko xa sarnon kun xawa kayniya. Andi ŋara jo sullo kono, andi ŋara ko no sarnon dangani. I go, i ga sullo kono. An ke ŋa tini wahabiyanun ta yagun, wahabiyanun ta sagamon, an ga konni sugende. Hari Allan pinko ŋan noxondi, ti zikiri gana konni na ko a konni. Wahabiyanun kun ganta yagun, wahabiyanun kun ganta sagamon. I na konni kundwa, an ken xa tono ku sarno ɲa logono kun ŋa mene, ku edi wahabiyanu, ku ni ahlu sunna wal jamaa. As-salafiyun, an bayna kunya ka. Kun xa no ku sarno ɲa mene. Manken carnan kayinden paramunten ni, kuttun xallun kayinden daganten ni ya. Ahli sunna wal jamaa i nta sere me kana. I kunta sere kana i na tonŋu ɲa bangandi. A ga gema ŋa nda wuta, a ga ma gema ŋa an xibaare ni ken ŋa. Idan, i dan ke xilwa be hay kene ke ya, an ga tini xilwa ɲa, i dan ke xalwa Allan kuten poti mante ɲaana di. Aw, kayfin ni kan nan xaxay, an ke ɲaana walla xalwa ŋa, nxa yaxarun kirana rona kamma, i wini rona kamma. Nxa i ga ti yugo nta tini wa xalwa ŋa, i do sere ra nta me ŋa di. An ke xalwa, a lo en daga den yaxarun dangani. Wa muharramun ala dhukurina. Wallahi, a ro en daga den ɲaana yaxaru, o yugun kamma. An ke xalwa ni ke ay. Ay, i di gonu laga Allan kute xoru ŋa no ŋa. Ku be no a ga dan ke darsu barkante di ŋa nta kun konni. Sere go ɲi xalwa ŋa, ta yugo i bon ko, la saka, ken kama ŋa ɲaana, sere kebe ndara ga tintono, a kama ŋa kara sasa. A ga xalwa ŋa, ŋa tu hi ke la same, kebe ga da ken ŋa ra xalwa ŋa tu, o ɲaana manta ken maxa, ken da ti maxa, ho te a na maxa. Lagaro a wa hali i dan ken xalwa i no ŋa. A ti, tinnan daga katta sere go ya. A ni du doxotana wujunu sikki kini, an ga daga, a ta samu moxo buru. I ke an xasa ken ŋa. Bito mani ma ntar ni sigi ya ni kuɲa ti na xalwa ɲa yi. I ke na sagi xalisu ŋutu na kini ken ŋa. A ta samu de. A tinnan daga kona da ŋa ni. A ha ken bay ga ra sumpuɲa kutu hana war ni i ke an xasa ken ŋa. An xawa kota fa li sigi ke a ni kuɲi ta mani me. I su saxe xabe. Ama ken dabari ke ya. A na saga tini i ke ni xalisu ŋutu na kini ya. Ya ta samu moxo buru ken. A ta ga na i lenka ya kundare mun naxa an ga nta kun maxa i wa kinni ya. Ay me ga na i sella ŋa ga gollini kori da kita i ra wa kinne. Nxa ga ke hesen nta xe be kompen di no ŋa. A ti goro tammin nan daga ka da i nta kinne. A da hari sire giri sonin konti ti hare maluŋa. N ga ra ta ɲa kamma, n di n gari bare, min ga di moxon ko. An ken nan jigita. Ala gari n jigindi na tinna toxo kundu. Ala gari n jigindi na tinna toxo kundu. War ni nge gara wuti ti titiri be me. Kenya hita da. Ala gari bakawo. Ala gari kuye gara ro gilwa ngo honta ma o. A ken da timmo ho ana ma. Anga de be horen ta kana super ne anga ni ngaranti no wani ma. Janka honta ken ma. Ala gari baka. Adi ti gilwa mboni ma ga lebu. Ti sarti ni mi wonu boni maxa xilwa ke, a ra nta xa timmen. Abu, ti mani sarti tanana yi, fo kite ga yi. Idan, ku tammi ani, ku tammi Ibn al-Qayyim da ku koni nan tu ku asiren tin tondini. Katta Alla xanuyen ŋa, i wa Alla xanuyen cabatindini an condomen ŋa. Kayini jawŋen ŋa. Ho gani digame do golle a ga Alla tondini baka Allan xibaren ŋa, na lato baka ken cuusiya. Hillandi na Allan pinkonŋen ga bondi. Sikkandi na taxasen ga bondi Qur'ana di. Naxatandi Alla ga da nemanu benu ɲan kamma nan toxo simmene kun ŋa. Karagandindi kan nan xaxayi na Alla batuti sondon padarinten ŋa, na du maxa yanqa nanti kome ɲaana ŋa Alla dangani a ga tanni batu moxon be, na batu ken ɲa moxo di. Tummundinni kan nan xaxaya, ho ho a gani Alla xana ɲayi, yano gana ta Alla xana, Alla mbattana ɲa gana, Alla mpingalli ŋa dangani. An na ken kama ɲa nta xalle manga, ku benu gana Alla nkutano ŋa, an na lato baka kun. Warni killi maxa saxano ɲa. Ɲerundi farlanun timmayen palle, an na du doxoto ti nafilanu. Segundinni kan nan xaxayi, Alla xanuyen da an xanuyen ŋa na me ɲi, Alla xanuyen ŋa ken ncugandi. Kabundinni kan nan xaxa, Alla toxonun da maxan kuto, toxo simmene kundi, an na taxase ɲidi, an ni ure hami, na tu nanti Alla bane ani bat kamanen ŋa, ku toxonu men ta hotanayi, ku maxan kutu men ta hotanayi. Tammundinni kan nan xaxayi, uron lagaren ŋa, an na ngiri, an na laxadu xasa kattan kaman ŋa. Idan, ku tammi be hakene ke, ku a gelli maniya, min asbabil mahabba, ku a gelli Alla xanuyen sababunu ɲugonu ya. Sere su gana ku wutu, i ga koni moxon be, Alla xanuyen ŋa sabati nan condomen ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ga wan kanna, insha Allah ta'ala. Lenki hakatin dangi hube gam pungu leri mu mai. La sakka nge ga me ga se heke intam pinini leri doho, walakin o su ga da ɲa di kebe ya kun ka ga ɲa ma hakatin dangi. O su ga da ɲa di kebe kenne arjanna, Allah ga na ɲo dangani taxe. Ando kisi yangan kate ya, ando ali halan curondi. Ori na buri munde, ando warja ga halale na bure ya. O kor kubenu ga taxunu no duguto ɲa ga mundu hoynu ngoya kuku yalla Allah ga ni ga baraji khairiya. O ga lele be ɲana i wa hali nenga noxondi, walla i gandu namoro ina sage daga ni tawondi. Allah ga ni baraji ti ken khairiya, Allah ga na sutura ɲodi su ko mantenda. Andire mun ka ga barke. Allah ga na ɲa o gire mun ga liga taxunu na Qur'ana ndo haditha ngure kono dangani. O yugo ga songa o ga taxunu na kunterin kana du daga munditiya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.